Dodun nangji ma, dodun nangne ma. Pen, na choningri ateng pen Karbi Cultural Society lapen Karbi Lammet Amei, la hini asong atum pini laso amei kepha, lasi mei kepha president akehai atum, lapen ke laso amei along nangchetongdun manteng kedo Assam Minister Sum Ronghang akehai, 3 ST Parliamentary Constituency MP Horen Sing Bey akehai, lapen nangchetongdun dak Nungse Timung akehai, lapen ke Dilip Ronghang akehai, lapen ke nangchetongdun thu abarim a-CEM mate ASDC konchunbang Jotson Bey akehai pen danglok, political party Congress pen nangchetongdun Roton Teron akehai lapen ke, oh, Ratul Teron akehai lapen Roton Ingti akehai, lapen ke BJP pen ke Mohet Amarsing Tisso akehai atum than-iklo, lapen ke APHLC pen ke J.I. Kathar amei pu masi moli lam than-etlo, tokjir pen sanang li thanlo, lapen CPIML abang ke avedetlo. Lasi dak pini nangchetongdun hamphang asong kedo-an Karbi Anglong, JACAS pen chenglok, KNLF, UPLA, KPLT, Karbi Lo Kacharli Asong, lapen ke KNCA, lapen ke Karbi Youth Organization, lapen ke Karbi Unemployed Youth Association, lapen ke Plain District pen kevang All Plain District Karbi Student Association amei pu pen danglok song kedo-an, lapen ke dak intellectual thekser reser abangphu abangphi kedo-an, lapen ke retired IAS lo Longki Phangcho akehai, lapen ke ilitum along nangchetongdun Ingti akehai, lapen ke abarim a-CEM lo, abarim MLA Bidya Sing Engleng akehai pen chetongdunlo. Dak pini press media atum, aphrangsi neli Karbi Anglong Autonomous Council lapen Team Karbi Anglong ahin pen nangtum aphan abisi koi ke neli Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society atum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, alanglitum lason kapangrum thek apot ning aklong pen chorolo alanglitum aphan. Lapen kadokave akardom. Kethan nangji alam ta avelo, jekroi tang-etlo, rip-etlo. Lasi neli ahin pen ta majority must be granted, neli along ta neli ta che, laso ahin pen neli ta majority alongsi dodunlo lapen jekroi dunlo. Lapen ke Mohet alangli 20% dolang pu Ronghang akehai pen Sonitpur district alangli than-iklo. Ha 20% atum ke kachekroidunji pusi do. Ha atum ke la BTR alongsi kedodunji pu. Lasi hala kedodunji pu atum aphan tame jongsi KCS pen Karbi Lammet Amei alanglitum pen nangpangrum pen nelitum tame latum aphan chethan chemung dam nangji. Lapen dak political party kedo-an atum tame thandun nangji, dodunde det si keme. Lapen neli matha ateng ke non la BTR Accord ke purita before assembly election. Lasi ilitum ta Plain District Karbi atum ta isi opportunity en nangji, give and take. Netum aphan ta satellite council nangpi nangpo, lapen netum nangcherappo, prong nangpi ma pu neli matha ateng ke. Lasi ethe nanglitum Mohet ta thanlo, minister akehai ta, Karbi atum kedo along 11 district along do. Lasi ilitum ta satellite council kehangji aphan ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council minister akehai pen chenglok, MLA akehai atum lapen ke MP akehai, nelitum ta ning aklong pen nangcherapdunpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo, lapen nangtum Plain District atum mate eklai vet si do nangpo. Non ke Plain District atum ta kaprek kaprek a-group dokok iti, lasi Plain District a-Karbi atum anta isivet dolo pulote nelitum tame nangkacherapdun nangkachetudun abang ke joike po. Dak Karbi Anglong abang ke belek lo he. Seta hadak Plain District kedo a-Karbi atum an ke eklai vet jongsi dolo pulote nelitum tame Delhi tame, Dispur tame, non pen ke nelitum tame pressure group abang ke nelitum nangpidunpo lapen pressure group ta kalilo. Nelitum methang methang nangcherap chetudunpo lapen nelitum methang nelitum si damdak nangpilo. Lasi development akam ta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ke tangka poisa komre lasi Autonomous State ke hangbomlo. Lasi la Biswanath Chariali tame non 7-8 crores bak a-project do, non December along ke pangcheng dampo. Lapen ke neli Chaibuk Sangsukhi along ladak community hall pidamlo, open stage pidamlo. Lasi akaprek kaprek non Hojai along tame Karbi Bhavan kimi bomlo. Lason dak si, hala dak Nagaon along tame nelitum alongle do, Karbi hostel do, dak tame kapetheji aphan acherso do, lahai tame klemponji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponpo. Lasi pini mesen anuttin ta collective opinion pensi pini ke final decision lo, final decision abang ke PTR do nangnelo pulo, labang ke neli ta ning aklong pen nangtum aphan nangchedondunlo, lapen kevangji arni an lapen neli ta nangcherap chetudunpo pu lamchak pensi neli lam thengton dolo, kardom.